Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad itinagan alay ka, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti kawayan ken Opalar family, kastamet ti Milya ken Magmuyaw family, ijay Tabok Kalinga. Aglalo di anak ko from Merlin Kawayan ti Singapore. Shout out kada Florenda Kimpaoy, Maricar Rogelio iti Athens, Greece, ken Shirley Bagayas. Makablaawan pa iti Ulyeka kan Bautista family di Tatari Sing Cordon Isabela from Jonasil Alyeco iti Kuwait. Pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Catherine Punsalan iti Hong Kong. Mamasig Yapit kan Martos family iti Umingan Pangasinan from Milagros Mamasig iti Hong Kong. Medina kan Maborang family di Talingo Solano Cagayan from Arlene Medina. Makablaawan ni Auntie Neneng, Auntie Nida kan Auntie Tinang kan pamilyak di Taliwan Norte Enrile Cagayan Valley from Baby Hen Chico. Amin at taga-tumawi ni Isabela from Bimbo Tamang. Makablaawan ni Inang Esther Juliana, kakabsat ko kan anak ko Ada Roel, Ronalyn, Renalyn, Fabelin Medis. Nilakay ko ani Patricio kan amin a pamilya kadoy from Jonalyn Juliana Fabelin ti San Quintin, Pangasinan. Shout out ka ni best friend Cesar from Cajuanita kan amin at tagawangwang Burgos, Pangasinan from Bing Garcia. Shout out pa kada Wilfredo Cornejo, Yamze La Peña, Jacinto Wensor Yu, Elisa Castillo, kastamat ka ni Ma'am Grace Agtina dita California, ni Ami Dumangeng, Divine ken Loida Navarro. Happy birthday Joan Sandaga iti Upper San Agustin, Bawang La Union. Shout out kada Sally Guarte Vlog, Jomart Samote, New Tunes, Kylen Feliciano, Arlene Palentino, Arlene Bayan, ni Winter Rose, Rodel Abella, Melvin Salikob, ken Maha Ramberg. Advance happy birthday kanila kay ko Nomelito Concordia, ken kablaawak dagiti anak ko Ada Miles ken Maris, ken parents ko dita Cagayan Valley from Maricel Concordia. Shout out kada Jeline Vicente, Chelaija Abad iti Malaysia, Maribel Takad, Mi Sweet, kastamat ti Dakiwag, Navarro family, especially Tatay Eduardo, Mama Marie, Nanay Anastasia, ken Papa Ismael from Levi, Dakiwag. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Laika. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan alay ka, kat dispensaran na kuma no jakon inlanad ti address ko. Tigapuna, saan nga minan asabsabali kanyak dagiti masaknan iti pakasaritaak nga innak isalaysay. Jak ammo no kasano ti aramidag amang isalaysay, iso nga insurat kulatan dagiti eksakto a detalye, kat makaammo kayo lakuman amang ipino. Rugyak ti agsalaysay manang, idipimusay day dinanang ko, gapo iti kimpet ken kuana asakit. Agtawa naklaidi iti siyam. Maudin arabi abantayan tayo di bangkay ti inam, anak. Tatang, apay pinanawan na tayo ni nanang. Amo ka na sakit da ito'y Laika. Nga masapol nga agbalintaan natibkar anak ko. Masapol nga aklunan ta ti amin. Masapol nga awatan ta. Nga awanan ni nanang mo. Kasano talaangan, tatang? Kasano akon? Di kag danag anak.
Saan ka baybayan? Tatang! Kasi tinakunakon. Nasakit na ito ang napasamak, Laika. Yung masapol nga agbalinta na tibker, anak. Agpadata nakasaksi iti rigat ni nanang mo. Gapo iti kimpat kan kuha na sakit. Nakakaasi. Tadanda ni makatawon na naidalit. Iso nga agbalinta kumaan na tibker, Laika. Kasi tinakunakon. Adaak ditoy. Saan ka abaybayan? Laika, anak. Adalo man terabi. Apay anak karaing kapaylaan. Sa anak namin ang makaturog, tatang. Tsak malipatan ni nanang. Kanayon ang malaglagip ko ni nanang. Oh my God, anak. Tarakupan ka. Tatang. No kasakit ti marikrik nam anak. Nakarkaro pa'y kanyak. Ngamin. Day dinanang mo ti kadwak. Sipod pa'y binukol mi ti pamilya tayo. Tatang. Ididimtang ka kada kami. Napalalo ti kinaragsak mi. Ngamin. Adan anghel mi iti day dinanang mo. Si kadayta nga anghel mi. Aging gaan nakaptan ni nanang mo iti sakit. Nga isutin ang idalit kan kuana. Sana mailibakan ka dayta anak ko. Tadan na ka mo iti nagsakit day dinanang mo. Uwin, tatang. Amok dayta. Sa dinumantayan ni nanang mo. Mamati ka naragsak day jay. Nang runakit na ipariknam kan kuha na tinalaos apa ng ipatag mo. Ngamin, inay-aywanam ni nanang mo hindi nakadalit. Iso ang mamati ak anak. Narikna na tinalaos apa ng ipatag mo kan kuha na. Katday ta kumatipagbalinam nga inspirasyon mo. Tapno agbalin ka anatipkar. Tinalaos apa ng ipatag mo iti day dinanang mo. Kamusta kan, Laika? Betty? Lonely ka manen. Jak maliklikan, Betty. Amo mat akaano laang api musay day dinanang ko. Won nga rod. Among Betty, nagrigat ti mapukawan iti ina. Iswasi ka, rumbang lang nga ipatag mo mat ni mamam. Laika? Nang ronak at makitkitak no kasano ti panangipatagkan ka ni mamam, no sukunan na ka di ti pagadalan. Laika, addaak laang ditoy. Betty, I'm your friend. I will always be here for you. agyamanak Betty, agyamanak launay kan ka. Apay ngita ka lang ang nagawit tatang. Itay pa nga agururayak dito'y balay. Pasensya kan Laika anak ha. At dapat ngamin inasikasok. Anya day jay tatang. Okwa. Oray no ibagakan ka anak. Saan mo matla maawatan? Ubing ka pa'y ngamin Laika. Tatang, Ngamdi ka agdanag anak. Ikarik. Ipakaamok tumatlakan ka ti amin. ha? Angam no ita. Tsak pa'y mabaling nga ibaga. Takas itinakunakon. Saan mo pa'y maawatan? Sige tatang, adakan ka day ta. Ay, mabitlaang, isaganaan kan iti makan. Oray sa anin anak. Ha? Nang rabi akon. Iso adi ka nagtaktak pa'y nga gisagana iti makan. Maturog kakit din tani. Rabiin. No sa anak amariro manang Emmy,
Upat pa'y laabulan, manipod na itabon day di inak. Idinang rugi amasansan amarabyan nga agawid ti amak. Naimbaglaengen tanasapa ang nairwamak ang mga ramid kadagiti trabaho iti uneg ti balay. Kasko maiti agluto iti makan, ken agisinop iti uneg ti balay. Iso asa anak a narigatan nga uray masansan idin amarabyan ti amak. Takabaelakon ti agluto iti kanag. Kanayon nga ilakam ko ni tatang tunggal agluto ak manang. Ngem ti pagsiddaawak, saan mat amang mangan no kasjay a sumangpet. Agingga iti dimteng ti gundaway, anasungbatan dagiti saludsud ko. Tanaamwak no anya ti makagapo, no apay nga adda nagbaliwan ti amak. Oy, Laika, agin enjoy ka? Wen Betty, agyaman na ka, tainsurot dak ka ni mamam dito park. Okay lang. We're friends, saan ka di? Wen Betty, katagyaman nak unay kan ka, taimbilang nak anasinidagayem mo, nga oray sa anak akas kada kayo anabak nang. Laika? Sa bagay, nasingpet ka ngamin, naiduma ka kadagiti daduma abak nang, saan ka amata pobre? Sika atalaga. Tila ibagbagam. Agpay so amin nga ibagbagak, Betty. Talaga matas... Ha? Oh, apay, Laika. Betty, panawan ka ba ititoy, ha? Sa anak lakit din ang bidot. Ni tatang ko day chay. Makapaspasog nuda kon Andres. Ni, apay ko mga agpasugnod ka ngay, Anita. Gaputa di mo matlatungtong pala ng tikarim. Anita, Kunam nga agdenatan. Agdenatan kas agasawa. Tabalo ka mutan. Nga maging gaita, kastoy pa ilaang ti set up ta. Ilimlimod ta iti anak mo ti panagkita ta. Anita, maawatan na kumamat. Jakla kaya tamaklat nila ikang anak ko. Nang runak at sumagmamanupay lang abulan, manipod... Tunaktupay kat asika. Laika, anak, anya ti aramidam ditoy. Asin ti kadwam? Inkuyog naktigayam ko tatang. Ni Betty, kadwami ni mamana. Ha? Sino ti kadwam, tatang? Anak ko. Kayan ayatnak ni tatang mo, neneng. Ha? Anita, pangasim. Bay anak ko ma. Tasyak ti mangilawlawag iti anak ko. Pangaasim ko ma. Makigidana kon ka ni tatang ko, Betty. Sigurado ka, friend? Wen, sana bale, taagawid ka numutan. Sino dyan babae? Kwa? Gayam na. Kasta ka di? Wen, Betty, nasingad agayam ni tatang dayjay. Naira na nagpasyar damot iti parke, kat nakita kida. Laika? Makigidana kon ka ni tatang, ha? Tapno saan kayon amataktak ka ni mamam? Sige nga, Rud. Bahala ka, Laika. Wen, Betty, agyamanak manan, ha? Agkita tantulaangan iji pagadalan. Apay akit kitaan naklatan, tatang. Laika, anak. Imbagayo agayam yu dayjay anana Anita. Kaslasaan mat. Anya ti kayat mo asawan, Laika? Itinakita ka lang ayo iji parke. Kasla, nalablabos kayo pa'y nga maagayam, tatang. Laika, anak. Aklo nagkan ka. Podno tinadlaw mo. Nalablabos pa yung gayam ta relasyon mi kan Anita. Tatang. Iso ti makagapo. No apay amasansa na marabianak, anak.
Masansan ngamin niya ang kuyog kami kaninanam nga Anita. Kunak tupay kat. Like anak. Sapay la ko matadinak kagura ha. Total, nabayag mo tan nga awan day dinanang mo. Nasurok pa'y lang nga upatabulan nga awan day dinanang tatang. Nabiit pa'y laang. Ha? Kadagiti napalpalabas nga aldaw. Amasansan amarabyan ka nga gawid. Sa anak ang nagreklamo tatang. Awan apulos tinangag mo kanya. Inka gumaak nga inasikaso ti bagik. Nga uri inkarim kanya. Sakbay ana itabon day dinanang adinak baybayan. Like anak. No siyakla amay sa. Awan ti makunak. Tamok nga awan ti karbangak amang tub nga rita nyaman na kayat mo. Nagbit pa'y laapanawan. Manipod pimusay day dinanang. Kasla nagbit mo tan analipatam ti inak. Apay ngay, tatang. Aglalaok ti riknak iti daydi akanito manang Emmy. Kayat ko ti agsangit, ngam linaplapdak. Tadyak kayat amakita ti amak ti panagsangit ko. Iti naganos nga edad ko, ingka gumaak a pinawada ti panagawat ko, tapno saan amasair ti rikna ti amak. Iti daydi matla arabii, inaklon kanyak ni tatang a napagsaritaan dan kanina na Anita nga agdanada. Kat gapo taawan matenday di inak, inyawid nga rod ni tatang ni Nana Anita iti balay mi. Nakaungat ti lolok nga ama ni tatang ko, idinaamuan na ti panangisang petan ni tatang kani Nana Anita. Nga maawan matla tinaaramidan da, tanatulok ti kayat ti amak. Nga may sa abanag ti saan ko aninamnama, manang Emmy. Tangay ada ka matanlay ka, si kante agisaang itiin na poy. Ha? Nana Anita? Di mo ko na nagkadkad ka. Ha? Bakbakatan kan. Imposible adi mo pa'y laamo ti agisaang itiin na poy. Anya langan nga ti among nga aramidan no kasta. Nana Anita? Jak mo't imbaga ajak amo tagi saang itin na puikat. Kat, anya pa'y lang arod ti aramidam ngay. Agdignay ka na. Imbagak lang arudan nga agisaang ka. Saan ka di? Uwan, Nana Anita. Agsukatak laang. Takasangsangpat ko ang naggapoy ti pagay. No anya ti imbagak. Iso ti aramidam. Jak kayat nga ado pa'y lati sasawam. Iso ngalan, agisaang kapay nga umuna sakbay nga agpalas ka. Hala, agdignay kan. Adaw di mang mangagkwadyak magustuhan nga ramid tagsuman kan kaapaw. Lolo? Ang paiso ka na, anauyong kan ka ti babae ngayon sangpot di duldog nga ma'am. Lolo? Di agpaiso ti kayat kamamuan apaw. Di kaglibak kanyak. Ibagam nun niya tagpaiso tapnon nasapsapa mailintag ko tibidot ngayon naramid ti ma'am. Saan kayo ngagdanag, Lolo? Awan ti dakas nga aramidan kanyak ni Nana Anita. Anya? Ay sana ka mamati ti bagbagam apok. Damo pa'y lapan nakakita iti dadya babae. Narik nakaw na gusto gali na. Kankas iti nakunakaw. Adaw ti mangmangig ko ngay bagbaga dagiti kaarubayaw may papankan kwa na. Lolo? So asa anak ka mamati iti bagbagam. Amok nga gliblibak ka apaw. Marikriknak na ita. So mas dawak ita no apay masapul akalupam ti aramid di agsyubad kun ka.
Awan timbagbagak ka ni Lolo, tatang. Sa anak ka nagsasao apulos, may papan ka ni Nana Anita. Agyaman aklay ka anak. Kung aklakit din no nagipulong ka ni lolom. Kanayon nga ibilin day din nanang adakas ti agulbod. Ngam, inaramid ko. Tano imbagak ti agpaiso ka ni Lolo. Da kayo adwa ti agriri. Laika. Tiyak kaya't nga agriri kayo ka ni Lolo, tatang. Da kayo laangan tinabati kanyak. Tawan kat nga rudon day dinanang. Iso ajak kayat nga darum so asusik yu. Agyaman anak ko. Di kagdanag, takasaritak na Anita. Bagbagak adi nakatratun nga alila. No siyakla amaysa, makaano sak tatang. Sikati pampanunutek, takat katawaan da kandagiti kaarupa tayo. Bagay mo kanula unay tinagan mo nga Andres. Taander na kakanutiin sukat mo iti inak. Anya? Kosta tibag pagadagiti kaaruba tayo, tatang. Kunti may sapay ajak kayat kanina na Anita. Di ka na yun na panangiraman na iti day dinanang. Nukas di nga dadi na kayat kanyak. Masaksakitanak iti kas di tatang. Isasardengan na kuman nga iramraman day dinanang no agunget. Tadyak amo na anya ti maaramid ko. No mairamraman kit din ti agin inanan nga inak. Apay ngay, adi mo payla nalabaan dagitay murang mi ni tatang mo, ha? Laika. Ha? Pasensya kayo, Nana Anita. Nagdalusak ngamin dito balay. Iswa. Pambar! Anay ko, Nana. Papaya kinabildak. Gapo tasadot ka. Siguro, padpadam asadot, jay inam. Ha? Imala ka siguro kan kuana niya. Awan ti amo yung agpadpada. Di mo iramraman ti inak, Nana Anita. Pangaasim ko, ma. Iraman ko no kayat ko. Awan ti maramidam. Demon isakit je dugyot nga inam. Adawan labas ka. Nana Anita. Diyos ko, naipakpak ti uno ni Nana Anita. Gapoy ti panangiduron ko kankwana. Napatay kon samutan. Di mo ta nagkirin. Napatay kon samutan. Napalalo ti panagdanag ko iti daydi akan nito manang Emmy. Taimpagarup ko no dakasan tinagbanagan ni Nana Anita. Naimpaglakit din tanapukaw laang tipuot na, gapo iti pan na kaipakpak ti ulo na, anatumba idiin durun ko. Apaman asimangpet ni tatang ko, nagsarita daadwa. Kat nangag ko a pinagpili ni Nana Anita ti amak. No ituloy dati agdan na kat papanawan dak, wano isulaangan ti pumanaw iti balaymi. Ket agsinadan. Nakasagana ak idi a makipagnaed kadalolok. Ngem nabang aranak, idi siyak ti pinili ni tatang ko. Inggaed ko nga rod tinagadal, agingga a nakaturpusak. Isu nga ita, adamot ten natalged at trabaho, ket matultulunga kon ni tatang. Daytoy tipadas ko. To'y pagayam mo, Laika. Pagayam alayka, nagasat ka, tasika ti pinili ti amam. At dangamin dagiti na ipatuludan apadas, amas pinili ti masaknan tinagbalin amay kadwa akatakunaynay na, ngem ti mismo nga anak na. Itultuloy mo pagayam ko ti agbalin anasayaat ken nanakem para iti amam. Ken para itinaranyag amasakbayam. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.
dagiti tugot, iti dala ti biag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a David, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngamsakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Santiban family di Tabugyas Benguet, kastamatan ti Decoran family ijay Kabayan Benguet, from Tenalin Santiban Decoran. Shout out kanila kay ko ni Ray Jose kan anak ko ada Jo Marie Jose kan John Ray Jose from Josephine Jose iti Sobol Asingan Pangasinan. Shout out kada Pasyandora 32 Vlogs, Merlin Kawayan ti Singapore, Chelaija Abad iti Malaysia. Astrero, Batalya, kan Leonador family, ijay Villaflor Kawayan from Daisilin Astrero. Belated happy birthday kan ni Bunsumi Edmundo Malsi Jr. iti Dubai from Evelyn, ti Roma, Italy. Shout out kan ni Ading Ray Mina from Jasmine Rivera iti Qatar. Shout out pa kan ni Arlene Palentino iti Kuwait. Maburang kan Medina family di Talingo, Solano, Cagayan Valley from Arlene Medina. Advance happy birthday Jane Diane Fabelin ken Rinalyn Medis from Jonalyn Fabelin iti Barangay Lagasit, Sangkintin, Pangasinan. Advance happy birthday iti apok ani Moira Faith Dulay from Lolo Ruben Dulay ti Rosario, La Union. Shout out Mami Cherry Orsulum, Mami Naida Orteza dita Minanga, Kamalanyogan from John Clifford Solanyo. Shout out kani Ka Juanita kan Bolaton family, especially ni Cesar. Kan happy birthday Ka Kujong from Bing Garcia. Makablaawan pa ti Castro family ti Kasukan, Nueva Ecija, kan Mendoza family ti Pura Tarlac, Beltran kan Turida family iti Barangay Balanan, Mapuraw, Alakapan, Cagayan, from Jerome Mendoza. Happy birthday kani Jomar Padilla from Shans Padilla. Kastamat a happy birthday John Paul Pamitan. Agyaman kami unay iti panarabay mo. Shout out pa kani Grace P. De La Cruz, Melfina Roquia, Robin Dulay, Judelin Guzman, Silva Chakayban, Elsie Collado, Jan Rabanso ken Familia. Kastamatan da Ana Jean Gaho, Antonio Grace Jen, Jazzy Roldan, Milet Mayo Kaskayan, Raquel Pelerio, kastamat ni Geraldine Larocco, Salis Mix Vlog, Artizuela Nieves, Jomart Samote, ken Gems. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni David. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a David, kat iti agdama addaak dito'y Taiwan. Kinapudno na manang, amangan no awana kon dito'y lubong, no jak nakasarak iti tao nga iso tinang salaknib kanyak, kadagiti kamang ti grupo a pagbutbutngan, iti damo a pagilyan a napanak. Awan panggap ko idi nga agabroad manang,
Ngam gapo iti kinarigat ti panagbiag di ta Pilipinas, nakigasang gasatak. Rugyak ti agsalaysay manang, idi masansan adagulitin nak ni nanang nga agabrod, tapno sumaya at kano ti panagbiag mi. Tanya laangan ti panggap mo iti biag mo nga David. Sang kaibagaken ka nga agabrod ka, ngam dinak matikas kaso. Nanang, oray kaskasano, adamat trabaho. Apay pa lang agabrudak nga eh. Manumatlat masusweldo mo nga iti trabaho, kurang payaparaken ka. Ha? Di ka pa'y makatulong kada kami kanitatang mo. Amumat ang nagadutinas ka na bayadan. Laglagi po ang nakasalda pa'y laang ti kakaiso na atalon tayo asuksukayan ni tatang mo. No da ka kuman iji abroad, ang mga no nasa katayon ti nakasalda atalon tayo. Ngam natangkan mo't ngamin ti ulam, di ka dumngagapulaws. Isungawan lat amukon, ang mga no mapukaw ton kada tayo ti kakaiso na atalon tayo, gapaw iti kinatangkan ti ulam. Italaanay kanta iti kanitong agkuyog. Ngam nakalidliday ka pa, David. Pasensyakan, Carla. Talaga ngamin niya dati mang burburibur kanyak. May papanitian niya. May papan ka ni nanang. Apay nga minti inam aya. Anya tinaramid na. Ipilit na lat na nga agabrudak ka no. Ha? Kunak man no nalipatan ng dayta abanag. Sana pulos, Carla. Kat ita, tunggal ka sa rita nak. Sang ka idagulit na ti panagabrod ko kanon. Tapno makatulong nga kadakwada ka ni tatang. Ne, kat na makatultulong kamot saan ka di? Si kamot ti mangibakbakla iti amin agastos yu iti city services. Masansan pa'y amakitsenda ka tunggal agsweldo ka. Saan nga mo ni nanang dagita amar aramidak? Basta na niya ti mapanunot na. Isulat patpat yun na. Awanan ti sabali. Oh, apay nga itakalaang. Awan mo trabaho mitangal daw, ngam narabyan ka nagawid. Pasensya kayo, nanang. Ada ngamin kinasinarak ko. Asinaw, jay manan kayan ayat mo nga awan mo't serbina. Nga isupay nga igasgastusam. Apag saysaya nga may iti oras mo. Imbes ko ma at ipanangasikasom iti panagabrod mo ti aramidam. Unay kayo mo tan, nanang. Daita ka di manan ti idukit yu kanyak. Namin ano mo tinadaras nga imbaga kada kayong awan ti panggap kong agabrod. Ay, awan mo nga roden ah. Kaya riga mong tinaulaw ako riyat, no di mo ipangag ti bagbagami ka ni tatang mau. Da kayo lang mo ti agganat ni agabrodak, nanang. Awan mo ti bagbaga ni tatang. Kontento mo't ni tatang iti maitultulong ko dito'y balay. Hoy, David! Dinak man basong bata na kasta. Bastos ka! Apay, kasta ti sursuroken ka dyan, Nobiam. Nanang, pangaasiyo ko ma. Di yu iramraman dito ni Carla. Tawan ti amuna itanyaman ang mapaspasamak kada tayo. Di kay kumamot agiraman iti tao nga awan mo't pa kay naigan na iti biyag tayo. Anya nga awan, katluday jay sa ababa iti manglaplapod kan ka nga gabrod. So nga ibagbaga ko ni tapay laang. No day takayan ayat mo nga agnagan iti Carla ti agbalin at tubang iti arapaap mi kanitatang mo ang makaabrod ka. Nasaysaya at pa'y nga agsina kayo laangan. Ta ibagbaga akon saan mi akayat day ta ababay para kan ka. No, sa klamay sa anak ko, awan anyaman na kanyak no anyaman ti panggap mo. Sa nakakaskan ni nanang mo, nga ipilit na ti kayat na. Amom day ta. Naimbagpay kada kayo, tatang. May salaba nagtikid daw kang kada bed, baraw. Anya day ta, tatang? Di mo ko makagura di inam. Ipagpagapumla ko man kanyak. Saan to ang mapasamak day ta, tatang? Saan kayong magdanag? Oran niya pitar aramidan ni nanang. Jak to kagura apulos. Ikarik day ta kada kayo.
Agsupadi ti ugali da tatang ken nanang ko manang Emmy. No kasano ti kinasingpet ni tatang, isumat ti kinasoberbyada ni nanang. Naimbag kumamet no para iti pagsayaatan ti amin ti kayat na mapasamak, ngem saan met. Tijak pa'y kayat ka ni nanang, no kasjay akaguranak, gaputadyak ipangag ti bagbaga ng agabrodak, iraman na pa'y akaunget ni Carla akaayan ayat ko, banag apakasairan unay tiriknak. Naimbaglakit din, takanayon mo't abagbagaanak ni tatang ko. Itinaminsan nga ingkuyog ko ni Carla ijibalay, kastoy tinapasamak. Napuskol mo ti rupam anya, balasang kao. Ha? Agasam, simurot ka pa'y kan ni David dito'y balay? Pasensya kayo, nana. No'y manugutak nga ikuyognak ni David dito'y balayo. Kunana ngamin akayat na kano amaya sa dagtirik nayo kanyak. Anya kumagay aga po, aya sa dagkotirik kan ka, ha? Oray di tana mo ta. Ha? Nana? Ti kasayaatan nga aramidang balasang kao. Makiwindaswas kalaangan iti anak ko. Tapno awanan ti manglaplapod kan kwa na nga agabroad. Nana, jaklaplapdan ni David nga agabroad. No talaga akayat na ti agabroad, jak tupulos lapdan. Ay, di ka naglibak. Amok! Sika ti makagapuno, apay asaan akayat ni David nga anak ko ti agabroad. Iti ababa sa Rita, sika ti manglaplapod kan kwa na nga agabroad. Anyan ni nanang. Diyak lang pagaro pa kasat imbagbaganakan ka. Kabayatan ti kaadata idibalay. David. Apay adi mo imbaga kanyang itay. Tadata pa ilangan idibalay. Tapno kinasaritak ko man ni nanang nga nakasango ka. Saan kumot nga itulok ang mapasamak ti kasta, David? Carla. Ad-adan akaguranak ni nanang mo no komprontaram ang nakasango ak. Iso ajaklat na nagtagtagari. Kat kidawakan ka, David. Saan mo lakuman asitaron ni nanang mo? Gapula ang itimbagakan ka. Ngam Carla. Pangaasim, David. Ikarim kanyak. Saan mo akomprontaan ni nanang mo? Gapo iti imbagakan ka. Ta iti ka nitong aramidam dayta. Ad-adan akaguranak dayjay. Ad-ad damotan nga ipilit na ti kayat na kat di nakantupulos sardanganan. Tandaan am dayta, David. Pagsasawan na, gapulaang iti panang pilit ko ni David nga agabroad punsaw. Sabrina, saan ka pagsasawan? Ibagbagak lang kun ka, asaan na rin mga pilitom ni David iti may sa abanag asaan na mo Kayat na! Anya kita saanan. Agduado lang nga agabroad, tanaplapdan diag raraman anubyana. Ay, dahi tapay iti may sa. Apay nga iraman mo di agul uli makakaayan-ayat na. Awan mo ti madingar aramidon di kaayan-ayat ni David kun ka. Dayjay nga rod asayo, ti maglaplapod ka ni David amang tungpal iti kayat tapara kan kuana. Kayat mo laang Sabina. Di nakiramraman tano siya klamay sa. Kontento ak iti maitultulong ni David dito'y balay. Nagakikidbetan di pa nagpampanunot mo si Kapunsaw. Kontento kan, ani David ti mangbaybayan iti gastos dito'y balay, kan agpalengke no agsweldaw. Day talaang, kontento kan. Walangan mo nga agbero kakiti di nakabailan nga ipaay. Iso nga rod, apil-pilitak nga agabrod, tapno mailong aw na tamat iti rigat. Iso mabalin ka day, di na kontraun iti kayat kaw.
Tulungan na kitday ang mga lukoy ka ni David nga aga-broad. Ta iti kanito ama ang lukoy ta nga aga-broad. Siguradaw, guminawan ton ti panagbiag tayaw, naawatam. Rabi ka manan asim mangpad si ka David. Kadwam manan, di garampang a babae. Anyan, nanang. Unay mo tandi kasta pa nagsasayo ka ni Carla kaayan ayat ko. Nay, anya ko mangay ti dakas na iti imbag akat agpaisumat. Awan ti kinapod no day tang ibagbagayo, nanang. Saan nakasta ni Carla? Di mo man di sakit day dya babae. Siyak ti rumbang adanggam, ta siyak ti inaam. Siyak ti nagrigat kan ka iti siyam abulan, kan nang padakkel kan kakalpasan ka nga impas ngay. Iso di mo isakit day dya babae. Saan nakasta ni Carla kung naklangarudan, nanang? Sardengan nyo ko man ni Carla, tawan mo ti dakas nga aramidan na kada kayo. Diyak to sardengan day dya babae. Ta iso ti makagapo iti saan apan nakatuloy ti arapaap ko paraken ka. Nagtong palak iti kayat yo. May kariyo ka di asardengan nyo ni Carla? Kataramidam agabrod ka. Tapno sardengak day dya babae. O sige, nanang. Mayata kon. Umanugot ako iti kayat yo. Basta ikariyo asardengan nyo na pagsasawan iti awan mo't kinapudnunan ni Carla. Mayata kon iti kayat yo. Iti ababa asarita manang Emmy, impagnak ti amin a dokumento a masapul ko para iti panagabrod ko. Nakagtengak nga rod iti pagilyan nga agdinamag nga ayan dagiti mapagbutbut ngan a grupo. Kat kaya rigak tinagkatang-katang ijay kadagiti damo abulan ko. Takinapudno namanang linokonak ti recruiter ko. Agingga nga damay sa agrupo ti lalaki a nangalakanyak. Nalaungas ti panagyaman ko iti daydi akan nito, taimpagarup ko ket nasayaat ti grupo a natumpungak, ngem nagbiddutak manang Emmy. Di tangaruden anang rugi ti kalbaryok, tadagiti lalaki gayam a nangalakanyak, ket kamong ti maysa a mapagbutbut ngan a grupo, iti dayjay a pagilyan. Diyos ko, anya grupo tinangala kanyak. Apay ngayon pupok dakmatan. Amang ano patayin dakmatan dito'y. Diyos ko, diya ka muna niya ti mapasamak kanyak dito'y. Italagkan kun ka ti amin. Diya ka muna niya ti pagbanagak dito'y. Katno bilang ta ipulang kun ti bulod ko abiyag. Da kayo lako man ti makaammo kadagiti mapanawak. Nang runa ti inak. It's the Filipino guy. Siyak sama ti sapsapulin ta asino man nga day terwar ti silit nga ayan ko. Anya nga ta ti masapul na kanyak. Anya nga ta, Diyos ko. We really hate illegal aliens here in our country. Please, don't hurt me. It's not my fault, sir. I did not expect a lukundag. Please, kasyandak ko ma. Pangasiyo. Kasyandak ko ma. Kasyandak ko ma, please. So you are pleading for my pity. You don't want me to hurt you. Yes, please, don't hurt me, please. I have family in the Philippines. Please. You Filipinos are very dramatic. You always ask for pity, but you are hard-headed. You always break the rule. No, please believe me, sir. I really don't know that I was fooled. Please believe
leave me. Don't hurt me, please. Please, sir. Please, please. Don't hurt me. Okay. I will not hurt you. But you need to do everything my people ask you to. If you don't do what they say, I will personally kill you. Do Sir. you hear me? You understand what I say? Yes, sir. I will do everything. Just don't hurt me, please. I will do everything. I will do everything. I will do. No, Jack Marino. Dua bulan na nagtungtong pala kiti amin na papaarami da kanya kiti da ito pag-iinuman. No labsen tag sarita. Binaboy da kon ditoy. Naimbag ko mano pa imaanda kiti kwarta. Ngimsan mat. Ngamagano sak. Tinapatagkat si bibiyagak. Tinapatagkat sa anda kadangran. Tano kasta ti mapasamak. Ang mga nudya mabailan ti amin. Hanyan ti kasta nagpanagag. Una yan. Basol ni nanang amin da ito'y. Saan nga pwede kinaambisyosa na. Saan kumamot anay pasungal-ngal iti kastoy a sitwasyon ko ito. Saan kumana baboy. At dalat ako madayaw kung an nada kaging gaita. At ako malatat. Yo, come here. Di pa nakaliter dagiti lalaki na halakanyak. Ay panak. Apay nga ta. Did you hear me, idiot? Makaungatan. Umasidig akong kinkuana. Tama nga nun niya. Iti aramitin na kanyak. You are very lucky, you pig. Huh? What do you mean, sir? My business partner, who happens to be a Filipino, seems to know you. What? He saw you performing a while ago. He told me he knows you. Sir? He also told me that somebody is looking for you. So he asked me to let you go. He convinced me, actually. So you are lucky. I will now set you free. Thank you, sir. Thank But you. you remember this. Do not tell anybody about us. If you do that, I will hunt you down and cut your head off. Do you understand? Yes, sir. Yes, I will not tell anybody. I will keep silent. I promise you that. I will not tell anybody. I will keep silent. I will not tell anybody. I will not tell. I will not tell, sir. I will not tell. Kaya rigak tinakaaon iti nakailibsungak ako munoy iti panagriknak. Iti daydi akanito manang Emmy. Nupay kasta, nagtalinaad ti panagtibayo ti barukong, ken panagdanag ko, aging gaan sa anak a nakaruwar iti pasdek anang ipupukan da kanyak. Nang runa pa'y, taidiin lugan da kainruwar iti daydi a lugar, nabarabadan dagiti matak. Urayak la nakaisbo iti pantalon ko iti daydi akanito, tati amok, inalilaw naklaang ti pan nakalider da. Ti impagarup ko, kampay idi awaya-wayaan dak, ngam isalvage dak gayaman. Ado ti simken ti isip ko kabayatan ti panagdalyasat mi nga imadayo iti dayjay a lugar. Sa akla na bang aran, idi indi sa agdakon, sadak pinanawan. Diyak mo no naigagaraw wano talaga aplanado. Ta iti nang idi sa aganda kanyak, adda tinakitak alalaki iti saan unay nga adayo, ket iso tinagpatulungak. Nakaskas daaw manang, tanaglakanak at tinulungan dayjay a tao. Ket iso tinangkuykuyog kanyak, aging gaan nakaluganak iti eroplano, ket nakaawidak dita Pilipinas.
Insalaysay ko ti amin kadagiti dadakkel ko. Ngem anyan, takasla dinak pinati ni nanang. Ket kas idi, pinilit naklatta a nagabroad. Naimbaglaangan manang ta iti may kadwa pa ng padas ko, napagasatanak iso nga daak ita dito'y Taiwan. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, David. David, pagayam ko, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Anyan tinagbanagam. Husto ti kunam adandanikan, ngam nagasat kalata, tanapagbaligyan daydi apagteng iti biyag mo. Pagbalinam nga inspirasyon daydi apagteng, tapno nakarkaro at tumibker ka, kat madairam ti anyaman a panubok adumteng kan ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.